Halo, assalamualaikum. Hari ini Bunda masak sup ayam yang super satset. Ini tuh kuahnya super seger, potongan ayam kampungnya gede-gede, ada isi buah pirnya, ada goji berry dan juga kurma merahnya. Apalagi kalau bukan baby soup dari Purelen. Baby soup siap saji dari Purelen ini dibuat ala rumahan yang pastinya halal, non MSG dan non pengawet. Porsinya juga pas untuk makan anak, masaknya juga gampang, tinggal diangetin aja. Simple banget kan? Bunda-bunda wajib banget stok sup dari Purelen ini.